Nangkoklo. Alam abangke lapulo ho, sodaklo. Ilitum akachesong ningkan kangthim kangthim kachesong longle phelang aphan. Lapen recently tame PGR, VGR alongle kachesong amen pen itut Lonos Phangcho akethi. La tame longle amen pensi chevoi nanglo pu laphan ta ningduklo. Voiphit sitame itum Karbi arat atum la-anlo ma je, avi alongsi itum ningjeverlo, avi along nong kechokche dokok ma. Ma Karbi dong kechokche ma. Tame nang atum abang kacharjun itum dokok tame ajahak atum abang 100% pudamte ajahak Karbi atum kechokche ajoinesi non keche kebe atum pini an abang chino je keche kebe atum pi pusi dang pine ma puke personally alangtum hang joijoi pen ajoksi dak longle pekpo mo aphi alangsi chohai-en anta. Diphu Ronghang atenglo chohai-enlo. Non dak komatlo kevang kimi ya. Non dak ko don ko-an to ke kimi ne sitame non ta hem kepading suli kadokave ta theklonglo. Dak detlo kopi pusi kachesong ma pudamte not only PGR VGR itum longle phelang an Karbi longle phelang an kejok nangji pusi kaiketa kachesonglo. Lasi hadak kachesong joklo pu amat alangli la Samson Bey pu abangke advantage nangcho-enjin pu hantong matharong ma. Hadak pen plunglote netum nang-archakpo pu. Lake mentuni ta chedon thekthe lapen kroikre lapen dak pen alangliphan ta ningje kangpon kangtung abang lalo. Non nelitum vang pen nangliphan nangchoningriji Karbi pinak pu nangliphan respect. Nanglitum aphan laso hem chipri ma chipri ma pu itum nangliphan arju nangkokpo question. Ahok tema nanglongli kena malik tahai tame Karbi Anglong apot sop ta Hemphu pinak. Lasi nangliphan arju nangkokpo je laso ahem nangli priji ma pripre ma. Jongsi pripre pusitame netum abangke sai jokje pen laso ahem nangpri nangkokpo. Lake nangli kopi ma nangklemji, nang kopi ma nangkebi, lake Karbi akhei aphansi keklempi apot netum Karbi akhei jokvan nangpo lapen. Achulam a-situation ke nangli ta chinilo, Karbi arat aning kipunglo pute kethur majok ta khang un-e. Lasi mo, nangliphan ta mo rat nangli nangkangsailo putangte mo nangli dak do athai avedet na. Lasi nangpachini kangtung lapen. Nelitum eson a, the alam ningjever alam abang lalo. Ngota penang an dangkup kithi. Athema dak kedoji pu akeche kebe akhei atum mo penang kaphere angthek ave. Lasi ko-an abe angthin kethe ma, ko-an ajakong kethe ma, lake mo arnisi nangklangpo. Arnisi kali penap pen penapdik si langchoi nelitum. Lam. Neli abangke direct jong dak dak lengje ak ak pu ak ak depo la Samson Bey pu buli dabang. Ladak amethang alongle adang thepiklo kacheparok ma komane, kache kebe aso komane aparok so komane, kolane pekivang pasi pek hamlo dahu. Lasi nangliphan la pachini ponlo. Lali longle thepiklo pu masi nangli pektha pekpru ni. Bo neli nanglitum aphan nelitum ladak. Nelitum jongsi la, nangliphan 2 days mate pilap, lapen pilapdik apor aphan nangliphan apilo. Lali jongsi chiterek thekthe, plung thekthe nang pulo tangte. Labalik pen ladak kedo atum aphansi nelitum ke otthipung. Vophi reng la oi deri. Lali aphong, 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 aphong la BS hotel ta pektanglo. Komane aso pasi bi pektang aphi ta long ta pekthu na pure tura lapen ne thapji pu he. Lali la Kardom. Pini pherangke amei pen dak neliphan nangkepha pen ke pini dak theklong pen ke hin pen la-an pulo tangte ning dukpiklo. Ning dukpik pu aphan pulo tangte neli ta hala Phelangpi along kachesong bang sirkep pen ke neli ta inutlo. Anuttin ta nangchini pu mene lapen neli dak ilitum dak hala Tokbi Sangho ta do, hala Khelang Ingti ta do. Alam abangke hala pini to dak hala edi nephan phone nang-call lo. Mane neli karjulong pen ning dukpik, ning dukpik. Athema ni krepho ni krethrok kachesong choche junje hadak amede la-an kethe. Aunittin all Assam pone national issue all Karbi Anglong lake alam thedut anlo lake. Ante laso ahut ili Karbi atum ta inut ke apran dam nangjuilo di. Lake Khainok Bey la Emmanuel Phangcho. Chuhe si ilitum kachi, mane kahumri damlang. Hadak thek ponlong ilitum hala asarpi asomar atum aphan ta jijinso meme. Lake kopi aphanlo pulo tangte longle aphanlo. Longle aphan ili kachesong te la komane lease pi bhara pi aphan ilitum kachesong li laso aputhak ke lake. Amat nangke bomo ning oipi ning oipi ani mikri jangring. Ta nangdun ne nang ta nangdun nangkol ko. Pi aphanlo pulote neli ta chini kangtung komat amonit lo laho. Komane a Bihari longle ma, Bengali longle ma, mate ili Karbi ahok Karbi longle lo laho. Neli ning oipik oipik an. Athema arnisi neli kechochedet ke to chok thangne de nang neli, mane nanglitum ta lai matha thai ni krepho chochedet dunjedet ke kachesong lamso kali. Lapen hala areng hu keso komane chevoi jui lamso kali te yo. Lasi ili Karbi atum ta labang ning chibithot nangji, neli alam pading-oilo, ne labang eson abang hedi ning chibithot nangji je non sensitive ahut abang ke la konane bhara kepi, lease kepi, la tangka cho-endet pen mane hem mane pini eson aphan ta ho. Komane chimi langlo he jo mane kechibi atum pen bhara sami kechibi atum mane chimisen ta doji. Komane ke ne ek konang ne jirpo pon nephan dang di labang ke un-elo lake. Non situation non henopik an. Lasi pini sonson ke hedi non hala chu ilitum la Chief Minister pen chingki dam along ateng pulo tangte hala Chief Minister ta itum council aphan ke order nangpi-etlo. Je lake nanglitum hem angbong alamlo lake. Nanglitum lake hem thikup alamlo korte ingjir lake nanglitum hem puri alangbong alamlo lake Karbi Anglong pulote Karbi khei saidelo mati di. Non sonson situation ke ilitum Karbi angbong lake chejongsai ta ho political alam chejongsai chipusai akam asi avelo. Klem nangpo, eviction nangpo pulo tangte ko-an angdeng an ma un, lahai council atum lake matha ponsi klem pon nangpo lake. Non ta lason thaksi la non Volongkom Anjali irrigation labang klemji pulo, non lake chibi atum ba adim arklong churilo bai mena monit atum si lake chibi kong. Chojong het ta la Edison Tokbi pen hala election apar ta. Komane komane si bang kechibi atum si case kipi ma pu na, mena monit si Solomon te. Pini ladak nangkahumri angkok alamthe abang lapu henlo. Nelitum ningkan hini chesonglet, kopi aphansi kachesonglo pulote Karbi Anglong longle phelang jokvan nangji. Mate aron re pen nang ado thip akeche kebe aso atum aphan ladak Karbi Anglong pen tharle si angtan toi nangji pusi nangchesong bom angbomlo. Apharnisi het tame Phelangpi along ni 16 jo 16 choche junje akachesong sitame denglo. Halaso akachesong ke Karbi atum income source avedetlo. PGR, VGR lapen department alongle kedo-an tharle lapsi itum list chopi nang aphan kachesong kali halake. Pulotangte non kopi apotsi inut Samson Bey pu abangphu Bey pu nangpu ingtungte neli. Alangli kechokche kechoklem ajoine Bey pu nangpu ingtungte. Bokolia irrigation alongle mate Langteng alongle along kedo thip akeche kebe atum aphan dak pen tharle nangji pu council pen adet sitame pi-etlo. Lapu-an arni pen ke eviction ponpo pu. Tame haladak eviction se aphrang kopi apotsi la Samson Bey pu abangphu dak amena jongjong alongle along alangli list mate alanglitum aphan boha kachopek nanglang. Nelitum akematha abangke kachesong esek ta ai mo council atum eviction chita laso keche kebe aso atum Karbi Anglong chedo una. Adim pen tharle plot amat kedo, kedo ke ako Karbi Anglong thot dak puloksi kamatha. Halaso akamatha jutje angkosi alam ki abang pini non nangle thuroklo jo. Dak Bokolia along. Lapen Bokolia along longni longthom lason ong pen nelitum langdamlo. Elong adim abangke hapu Sajir Dhaba, Sajir Dhaba pen hapu an anung chot. Purve ari matlo. Haladak sitame ihum ahem ke tanglo. Ihum ahem abang ta tangkai kailo. Ihum ahem along abangke palong salong pirthe chevan laplo. Pulotangte kechokche komatlo Karbi. Lasi neli kaita pu. Mo arnisi kechokche ke Karbi libo. Karbi si kaburbok ta laso kaburbok aning elo te monit atum charju un-e. Kaburbok pu alam ning iri angton pa phupri ri bitame kaburbok non Karbi thot ke yote. Dak ke komane keche kebe le kaburbok le kepek kali, Karbi si kaburbok si pek ham ke ho. Lasi halaso Karbi aphan pini pen neli apor nangbi-iklo. Pini ke tarik 3, tarik 4, tarik 5. La tarik 4 pen 5 laso angbong jongsi nangli laso ahem kekim ta chetharli thekthe. Laso keche kebe aphan boha kepekji amen pen che-cancel thekthe pulotangte monit atum ke ahemphu pen hala akeche kebe aso pen paphura peji. Halalo, nelitum pu dai bo ke. Nangli longle the-o pu kacheparok abang ke mo nangli longle avedet na. Nangliphan longle list chopinoi pule nelitum arnivang nangkachesong nangdengpi kali. Choche junje kachesong kedeng ke Karbi atum halaso keche kebe aphan bhara chopinoi, list chopinoi aphan nelitum kachesong dak kali. Ningkan hini akachesong ke komatne akachesong atum aphan mo arnisi berchek oi pu aphan dong nanglitum kamatha ma. Mo arnisi berchek nangpachesong.